запрошаю у кляштар сестер Жмертвых Повстанок. Тут można pomalić, porozmawiać z siostrami. Dzieci i młodzież przychodzić kapodzienniczać u katechezach. Najprzyjaźniejsze miejsce w wsim klasztory to je, gdzie żyje u was Kros, kaplica. Jak to cudowne żyć pod jednym dachem z Jezusem. Заснавальниця нашей супольности, благословленная Целина Баженская, народилась на белорусской земле, в Онтавиле, что 17 километров от Орши. З маленства прагнула служить Богу, як законная сестра. Але у часи, коли вона жила, mianowito батьки вирішали los swoich dzieci. A батьки вирішили, aby wyszła замуж. Уявіть собі 19-годовую Целину, яка прагне być законной сестрой, marzyć об этом z dzieciństwa, a jej батьки i spowiednik wyruszają, aby wyszła zamуж. Co robić Celina? Jedzie u Wilniu, aby tam pod bokiem Maci Bożej w Ostrobramskiej przeżyć rekolekcji. I pośle rekolekcją baczy, czy u tym Bożą wolą wychodzić zamуж za Józefa Bażeńskiego z Urodzińszczyny. Nie buntuje się, choć i cierpieć wielmi, z pokorą przyjmuje Bożą wolę. Była szczęśliwa i przykładnej żonką, klopotliwej i lubieczej maci 4 dzieci. 2 deczki wychowała, a 2 pomierła w maleństwie. Życią siami nie bywaje pozbawione pokutą. Tak było i z siamią Bażeńskich. 15 lat później Józef rozbił paraliż, jaki przykawał jego do łóżka. Następne 5 lat Celina opiekuje się mężem, jak jednak pomieraje. Pośle śmierci męża i uporządkowania majątku Celina razem z doczkami wyjeżdżaje u Rym. Tu spotykaje się z księdzem Piotrem Semenenko, generałem, ojcem Żmертвых Powstańców. W tej zustrecza będzie mieć wpływ na wszystko dalsze jej życie. Ksiądz Piotr baczy u Celinie osobę zdolną zasnować nową monaską supolność, jaka będzie żyć charyzmatem Żmертвых Powstania. Zielnie poklikania, jako jej pomierła u młodości, teraz miała przynieść bogaty plon. Starsza doczka wychodzić zamуж, a młodsza odkrywają w swoim sercu pragnienie monaskiego życia. Maci Celina szmat wycierpiała. Proszła przez pokuty, unutrane oczyszczenie, ludzką nieprzychylność, ale niczto nie zaćmiło Bożej woli. Ona bez reszty była oddana ludziom i Bogu. A siły czerpała z Eucharystii i adoracji. Wierzyła, że kiedy Bóg pokazuje Bożą wolę, to tak samo daje łaskę, aby tę wolę realizować. Przeszła przez życie młodej dziewczyny, żonką, maci, udawoj, cioszczaj i nareszcie zakonnicą. Na każdym etapie starała się wykonać Bożą wolę. U tym pokoju odbywają się katechezy. Zawsze ciekawa poczuć odkaz na pytanie, jak tak stało się, że wy stali siostrą Żmертвых Powstanków. Глядячи z perspektywy czasu, ja думаю, że Bóg
ziarnie poklikania pasieją u moim sercu, kiedy ja była małą dziewczynką. Kiedy siostra z martwych powstanka objawlała rekolekcji u parafialnym kościole. Do 18 roku życia ja думала, że stworzę siemię, będę mieć 3 dzieci, ale raptem u moim sercu, u mojej duszy, u mojej głowie zjawiła się dumka, jaka mnie nie pokidała. Ja chcę mieć Ciebie siostroj zakonnej. Moje plany ruchnęły, ale ja chciała być szczęśliwej. Ja wiedziała, że będę szczęśliwa i tylko wtedy, kiedy wykonaję Bożą wolę. Czemu ja, siostra z martwych powstanka? Kiedy ja modliła się, prosiła Boga, aby pokazał mnie, do jakiej wspólności On mnie klicza, i On pokazał. Kiedy ja uświadomiła sobie, że była ochryszczona, przystąpiła do pierwszej świętej spowiedzi, komunii, była bierzmowana, każdą niedzielę udzielniczała u świętej mszy u kościole z martwych powstania Pana, ja była upewniona, że Jezus klicza mnie do siostry z martwych powstanek. Salonik sługi Bożej Jadwigi Bażeńskiej, daczki błogosławionej Celiny. To drugie, przychorze miejsce u naszym klasztorze. Macie Jadwiga, bo tak do jej zwiertajem się, zjawляється opiekunka i naszej nowopołockiej wspólności. Jadwiga narodziła się 1 lutego 1863 roku u Obrymszczynie koło Grodna. Wielmi talenowita, wiedzie niekolki mow, moje zdolności u galinie mastactwa i muzyki. Tak samo wiedzie, że poważane i zamożne ludzie zmagają się za jej ruku. Jadwiga ofiaruje usim dziele Chrysta. Mający 18 lat, stanowi się przy swojej rodnej maci, aby współpracowniczać u zasnowaniu nowej wspólności u kościole sióstr z martwych powstanek. Za klauzurę zapraszają tylko tych, kogo poklikał u Waskrosły. I kto na zaklik u Waskrosłego odkazał: woś idu, посылай mnie. Chrystus воскрес, сапраўды воскрес. Моє світло, Богу моє життя, сім серце моє співає. Алілюя, на-на-на-на, алілюя, на-на-на, алілюя. Бог завжди со мною, на-на-на-на, Бог керує мною, на-на-на, і просьбою моєю не погарджає. Алілюя, на-на-на-на, алілюя, на-на-на. Коли буде сумно мне, Ён прийде до мяне, всім кривди усе забываю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Буду Бога хвалить, буду Богу служить.